Welcome back loite ho mi tamta in inangalel le zingo border tu chu tu ni isei diu hi tai I het diu khachu hi chi Thusim hi 1971 kuma Pakistan le India anaki gal Thusim hi chi ji chun ata zong tam ta min Thusim tho thu zong tam ta ma hi a film hi ka thum le ke lang a hi in I ti hin sei tawam pan po po jing taw hi te Thusim hung ki parin 28 November 1971 kum chu an hi amun a hi la jamu lang a hin Pakistan to border kinai chabo hi tai Pakistan a galgu bol ho izat ham set he India hung walu ding ati tawin map them a ki sim phalove ama ho zong all ta hin a hin gep lut tawin a hi le ama sangwa hin hum pi Indian ineyu ipu sunidiol fate sing ki ti pa mei changin kha thelo pa he ana ding tai aman zong wang khat ho ko mahin hiti ta chon hungnom wa hele India sunga ken ka pui lu ding na hi ham atin akap tai hi chi phar wang chon hoilang a konin mei chang hunging tan ama ho zong ki the to ta ve aki kap to naw he thuk ki het danin wong phung leila hi kiti sunidio laki to how chu mi phalo ho cha lo je ki tium lo hi tai som khat set hung ki kap to zo pharwin mi phalo ho zong mi thumbo ta ve ama ho zong Pakistan border lang hin azam phe ki tawin a hi le ipu sunidialin zong adel tai azam nalang wahin leinoya bom ana koi ho chu mi phalo ho khat hin a hi ki chot po ta na hi all chun Pakistani teni zong chun bek ali phei pe hlunin achi pe hlune fate sing chu ivet ta chule u pho abang zingin a ki chom det zingin adel phatai khat wang chu chem chai hin a sun li tho tan khat pa hi akidel pi e akidel nalang wahin fate singin zong bom chu hin ki chot kha tai akenga pho do le ama zong thi tha jing ding a hi pharin mi phalo pan zong fate sing koma tuanang chunglanga na chi phar hi tayatin azam go e fate singin zong a tu in akeng lang chu ala do de pon akidel pi tho na lai e ma zong halam hena ke lamin khat pangi phelai ta chu su pe a hele kho halloween akile lu go ta na hi atu den tan akeng chu a pho do to ki tu in khat pa chu se khomin ama zong ki chom do manin hi hi chu hi sunidiolin bo bol the hi ti hi heu hi te Pakistan langa border ga teni ko ma choni ki siantan na mi thi ho yung ki la do vin na phabe pa umji ki herovin a hi lo la ke hon zong ka limit u ka hin khel ni teng lew nang ho zong na lo diu hi tai ati pe e fate singin zong information amu ho chu asar pau comment aga seita na hi le asar pan zong phati chan na sei pe e tu pe ra hi East Pakistan langa zong na sata boina oma hi East Pakistan atiu he to Bangladesh ko hung hi tai a hin la West langa zong hi Pakistan te hung lu ding a hi ti he ove hi chi ji chun mandia la langa nang na chi ding hi ati pi tai Pakistan sipai officer ho zong hi ki gal ding in anaki gu chai ta ve ama ho zong a kyovin India te hi a zo thor le jing win hi sipai sang som lenga to ki tha pe le a bonu wa hi ya nga kun jing diu hi ati ta ve jamu langa pathan ko lang hi yung ki vet sa ki tai hi chilai mun chun major hoshiar ki ti pale aloi li hi patrolling in a chiu ve agariu chu a sat wal ta je chun radiator a chu tui a sununga ya hi tui khai ding hin vadunga chun aga chi su tawin a hi le hi chilai mun chun Pakistan sipai mi sagi to ong ki su to tawe khat holoi no tui anaki khai gu lai taw hin ama ho zong ki kap to jing ding a hi tawin hi ki kap to le Pakistan sipai ho hin mili se chu atha chai pai jing duty na hi major hosiar in zong alung gel hin ki chep satan aloi chapang pa ko ma chun loi dang ho ro da chu minute ni zarin hi chalai mun hung hlung diu vem ati le khat pan minute khat in hung hlung tawin te ti zo aga sei hlon chu Pakistan sipai mi sagi ho chun ata san tawin aloyu tamta sa alanga chu ma hi sa ove hosiarin zong azon pheitan alam kai pen pau chu salama ki bol sa ta na hi na thi nom lo wa hel aga na ganin tui ki dop vin lang zam do tho tawin atin ano do tho tawe hi chi zo chun Srinagar Indian Air Force yong ki vet sa tai si khon ki ti pa he gum hle zingin asar pawin zong len na izat man thei umam atile ama hon zong gup me tiuve asar paw zong boi hle singtan itimo mong gup se acho Srinagar I hu do thei du ham atile si khon in zong all mo ha answer gup lai chu ipiding ham kaloi pa bon hi pangda hen lang ka chang se hi zong lang ka zoding hi ati pe le asar pawin anui satai I hero khat mama hi hung ki vet sa ki tan ama hi a hello im wa hi le Sunil Seti chapa hi
Border 1 a chu Sunil City na pangahin Border 2 ahin at sapa hong pangin rawat in na kove. Ama hi Navy officer khat ahin North Arabian Sea lang a duty abolo hi. Pakistan ho ahin chung lang ahin tuila ahin lei lang ahin hoi lang ako na etek ahin polgot ziwa he. India sipai te ki gotsai ahi tave. Fate sing zong apan na ding mun lang hi ana zone peita na hele. Homi pi te mi tam ta he. Ho chu ada hlavin hong ki zot tave. Aman zong te sipu khat hi adong ta na hele. Pakistan te zong galang akonin akigo go jing tavin. India sipai te zong na hong jing tavin. Gal hi umle ka kilom sauve. Hichizi a ka od do go ri tai ati pe ni hi. Fate singin zong te sipu ko ma an all mo hin he pu. Khat ve na hong ki te te ding hi. Gam hi ka hin sim tup ta ri diu hi ati pe. Hosiarin zong vadunga athil to ho chu. Zana hin asar pa ko ma sei tai. Asar pan zong ipi tua ilo thei diu ham. Gal la ki pande lo lai. Ama hon apat masat lo wa hele. Ei hon ipat masat ji umpoi ati pe. Sipai ho zong ki dai to tawin balam sing ki tipahin ji anei do thei lo jing a hi. Nunga aga vet po po wa hele. Nunga ho chun ji an nei san jing ji wa hi. Hosiarin zong aloi chapang ho ki dai chu avet le. Aman zong training abol laiwa aloi te ni hi ahin gel do e. Phat ana chi sa 1961 kum chu hong ki vet sain ama hon training ana bol layo National War Academy a num hom layo chu ana hi. Alam kai pu fate singin zong aloi chapang ho za ding hin thu ana sei tai. Tunia ko na in ko na lo ko na loi na kul ho zo siong na su milungai tai. Tunia ko na sipai chan pi hom ho zo si hi na loi na kul a hitan. Na sipai pan na chu na in ko te hong hiding a hitan. India hi na in hiding hitai ati e. Training chu na pan tawin sekhon le rawat he ana ki vop thei hlon ta na hi. Hosiari army a hi po chun a hlai hat hle zingin adel phaji po ve. Akhara to khoma bune piding ati hlona a hele. Hosiari a changchangin umin athi be jing zin khatte ni zong ton poi. Boxing ki chu lai ta chu sekhon zong a che pheitan hosiari aga cho tai. Amani zong ring sunga hina ki del hlon ta na hele. Asar pau fate sing hi hung lut ding a hi tai. Rawat in zong aga phelgura hi le amazo hi ein votha ki tawin athuma hin punishment amat sa tawin hi. Punishment amat pet wa hin sekhonin zong hosiar ko ma len na tol ding hi zong lang hlaya hi nang ka zo tho ding na hi ati e. Hosiarin zong anui sadin sekhon le rawat chu a hlai sa ma sarin na hi. Khateni gam phlata pha pharin hosiarin adelin nom te na del phaman tho ve. Abang le office lu ding chu aki chu ma sa ji hlon jin avel hin punishment aman man jing hlonin hi. Fate sing hi azinu to achapa to kwatara omwa hi. Hi chi hin achapa hin army ading in joining letter a hin mutai. Ani pa cha chula ki pa hle jing hlonin anu ko ma ga sia hi le. Anu wang hi lunghang ta na hi. Chapachang khara ane hin achapa sanin ada hla ki ding chu anu hin agel thelo jing hi. Fate sing zong a sei pi tan chapa changkhat in nei zong lehen India dinga ama zong pangno machulem nang bang banga minu ten achate i chile kon India hi hu do ding hita mati pe hita sei phar chun anu in zong aka pompuma chun achapa hi ana solta na hi hosiar te hon zong training ana bol chu achai diu hitan alam kai pu fate singin zong thu sei kitai po hi hoi lai chan hlungai hamati le sipai hon zong Lahore chan a hin ti tai Lahore atiu hi a hello umwa hele Pakistan adinga hopi ki son pi thei pen chu a hi sipai hling set sipai di ta hi na dinga ipi ngai cha ma ti ki ra hele aloi chapang honjong thil thu pi ta ngai kho ho hin seuve fate singin na sei pe ki tan na sei chu adi china na hin la sipai dinga ngai kho pen chu na nung na ma na zit na ve ya ding na loi ho chu a hi galbol na zong mancha ho thu pi pe na hi poi na so pi pa na loi pa chu thu pi pen so hi na mel maten na masanga me puma na doi ting le na le chu mel lang hi zong le na nung langa na so pi pa na loi pa hi na ding a hi so pi khat banga i hin diu so pi khat banga i thi diu hi ati pi tai shekhon le rawat te ho hin in ko te abang le phone a kyo pi win abang le khathoda kyo pi ji ove hosiar chu changse senomin phone la bol ngai poi Shekhonin zong adat mo le zingin rawat chu adoa hile rawat in ain ko te am ta poi apa zong sipai ana hi in ana thitai apin ana don le jing hin tu in api zong thiki tan achang se bo hitai ati pe Shekhon hin alung se le jing tan hi azing ni kho chu ra khi ani tan Shekhon a so pinu zong hin Shekhon dinga he
akhuda abu ziu khat a hin thot hi chi chu aman jong hoshiyar alup na hin an koi pe tai hoshiyar jong hung tho pharin rakhi amu pharin adat mo hle jing tai shekhon te ni chu aga do a hele shekhon in jong a sei pe tan tuni akuna ka so pinu hi nangdinga jong na so pinu hi ding hi tai ati pe hoshiyar jong ki pa hle jing tan rawat a hin shekhon a hin ama ho thum hi u chabangin khom tawin hi sipai hom na lang chun te she puni hi a hunge hoshiyar hi loi hon hung ko do vin na jinu pa hele kilome a hung ki mu pi na hung te ve ma zong lungdong hle zingin aga chi do a hele te she pu te ni chun na su khil hle zinge i bidinga ke ho het lova le khathot na hin thot ham na thu sut jong chul la the i pun aga na ganin hungin lang na jinu hung ki pui do ta na ti pi hlone shekhon le rawat jong na lung hang hle jing thlonin hoshiyar ko ma hi chan chan ki vop ta na jinei lang ki ti la sei po khalo ati pe hoserin jong adon budin ken jong ipi ka het ni sa ham class 7 bo ka na hin lain kapin nunga khat in nei puye eidinga nunga ana vet hilang la ka hepon eina ki chen sa ta ve hi cha kon jon amazong ainin umin ke jong ka inin komin tuni chana he ka jiding nu jong kamu khalo lai hi ati pe tai hoserin jong sutia kilain kholangin ana che tai class 7 a hilaya na ki chen sao azinu te en lang chuna chi pheitan hoi pe na hi jong chu het lo hi nervous le zengin akilena a hele te shepi akilhen khai na hi aban ban chu hin hlen hlena a hele azona hin azinu ki hlen do tai azinu chun amai ki hu je chun i to bang a hi ding zong hedi hi lain in langa hin ki phui tai chon dan nun dan khan dan ho a thip je chun hu ser zong ki pa le zinge amai a hin mu kit wang chu ho ser zong thanom wal jingin azinu koma mang kamu ka ki pa wal jing ati pe ta na hi ani ki vop khompanin suti zong hung loi loi jing tan azinu zong hin naw a hin vop ta na hi rakhini kho na hitan sikhon aso pinu chu hoserin jong aso pinu a na gel ta ji chun rakhi ki bu sa ding hin rawat to chi tai hiche hin hoserin jong sikhon so pinu ko ma hin nang ka so pi na hin tuni ni kho in na dei dei sein ka cho pe jing ding na hi ka pe jing ding na hi ati pe sikhon so pinun jong iti na don bu ta mi ti le tuni a hin i macha ka dei poi a hin la ka thum ni teng le nei pi te te ding hi ati pe na hi Thusim zon na lang khon se khon so pinun jong thil ana thumin hoshiyar koma ipi na thum tam ti hi in het diu hi se khonin jong nunga khar hi ana kyo pi ta na man jong ji ana nei tai azinei ni party nom ta aman lai ta ocho radio a Pakistan le India boina umtan sipai suti achi hozo siong sipai kem lang hong kit tawin tin a hin ko ta ve kining lova a hin ko kit jing cho ain ko te he to ki ngai thei hle jing ve rawat a chanu in jong apathin limu asim cho apa hi apita na hi hoserte ni ji chadinga jong hin ki sei sa le ala alo lai ta hung hi ding hi naula ani do mandi pun hoser ko ma hin ajinun jong pasal a hi nu me a hin het nom le kha thoda ka hin sei lo ding hi nang ta in na hunga nong vet nga hin te ati pe mani jong aka pum pum hin ana ki khen hlun tai e khon jong hi a so pinu hin a i da i jing angaya angai jing ji hi azinun jong si khon koma ka khuda mi hendi ki bol he a keu ki ka anong ki le ki te te ding hi ati pe hita chuna pan na mun chi lang hi ana zon tawin se khonin jong len na tol na lang mun hi azon tan rawat in jong kong lang hi azon tan hoshiyar jong border lang hi ana chi ai tai chanchu hoshiyar in pha chi sa chu ana gel do hin tu in present in 1971 kuma chun hung lut ki taw hi te Pakistan hoin kala hin par go hi tan len na hi izat ham set Jammu and Kashmir langa hung leng tawin hi second jong airbase langa chapang hoton ki dai lai ta chu Pakistan te len na hung chu amutai chapang hon la ipi hi he papon aman jong chapang ho chu hu do ding ati a delta na hi le len na kon chun bom hin le tawin chapang ho jong hu do man de ta poi ama jong to la chun ma dai na chu jing tai hi chilai mun le le chu etek a hin bolo hi pon rawat te ho anom naw kong jong chu len na ni hin etek hum bol tai rawat in jong a kap chop zinga hele len na chu i ma cha ti lo wa hele kilome ama zo chu hin hian tu tawin hi hoshiyar te hom na lang jong chun kining lovin Pakistan te len na chu hung kitan bom a hin le laki do ve bong e sang ta ko na hin le hla o bang zengin pa lai ne hin hla ta ve hi chi zo chun fate sing te hom na lang hi hung ki vet sa ki tai fate sing jong aloi pa hi to
border lang chu aga ve hlon tai hi chilai mun chun lei khat uma hin Pakistan to India ki gam git na hi le yaung chu masanga chu India sipai te am jiwa hin tu chun Pakistan sipai te num tawin hi le aman chong loi pa ko ma Pakistan te hin eila piu hi pon eloi gul ho athawa ama ho zo changwa hi tai tu hi ila ki du hi ate hichilai post chu la ki te te ding ati zevin ama hon jong agep phei tawin hi hichilai a thupi pen tha ding chu radio operator po hi a hi azi chu ma hin len a ko pai ki jing thei a hi zin kap leading sana kwai ta ve kap ding pan jong kap ding ati pharin radio operator pun jong a het bang sing tan in sunglang hin a lut in hung pot do ta poi anga zinga hele Pakistan sipai ten hung mul ta ve a hin kap li gut pharin anung langa kun fate sing te hon hi chi pa chuin kap li ta ve hi chilai posa Pakistan sipai hon chong mi pum git a hin sa phalwin ahung ki go tawin ama ho zong ki kap to ta ve face to face a hin a ki bol cha pi jing tawin mut longa ki kap to abang jing win hi hichilai muna Pakistan sipai ho zong chu ana kap li chai tawin a commander pu win jong call a hin bol tai fate sing in jong call a hin la pharin khat pan jong fate sing o chu ana hena la ye commander pun jong fate sing chu sei pi tan hichilai mun chu hi na chapa tha nau chu ha sata kaloi ho na kap li hi tin ayang yang in hove fate sing jong chom khat se chu thi beijing ta na hi le commander pu na ki char hitam na paungam lo hi tam a hin te hi chi pa chun fate sing ni ti don but tam commander pu ko ma chun mithimin ka za ting le kalung na ji po ve ka kitil hang zo ji ve Kashmir po la ding na ti win na kinga mu wa hi le hi chalaya kum naw le hi hung la win khang sagi che jong le inji khat jing song ka pi be lo dio na kinga mu le hung ovin na che na langa India army khatin na lam to diu hi athi pe tai khatlanga na ki sukha se khon a hin rawat a hin hosiar ama chong hi ana thi laivin ahung ding do ki ta ve phat ana che sa 1965 kum chu hung ki vet sa ki tai fate sing le zinu jong ina om pe hin le kha thot khat a hungi a thau nom hle jing a ji chu chapa vin a hin thot hi le kha thot aga sim lai ta chun sipai ho hung ki zol lu ki tawin na chapau ki gal nei ne thitai hung ti piu ve le kha thot chu adam laya ana sut hin ahung hlung ge dan ana hi anule pa dinga athil za hlon he zan mang to bang hi jeng ding hi alung nat hlon ding dan he het sa hi apa fate sing song amai thi mo ki chan hle jing tai rawat te ho aum naw kong chu transmitter khat hi na setan midang to song kyo thei ta po ve hi hi chi go chu hi pon athil vet ji naw display zong hi si ai tan asim jing lai ta o hi hoser le loi ho num naw kem ho zong len nei na kap sit ho chu akisim phat ki ta ve le khathot apopa hi hung ta na mon zong ki niam tin a delvin ale khathot che o ya kisim ta ve abang kha chu jinun naw ani ya hung loi in a hin ti loi abang kha chu anu thi zia le khathot asim zowa kap loi yong ma hi hiru pau hoser zong akiniam thei ta poi azi chu jinun le khathot ka hin thot lo ding na hunga pasal hanu meyam na vet ding hi ati sa hi postman pun jong le khathot chu a hom le na hi le azo na penin khat bom tai amin chu hin sima hele di imo che choi chun husiara chu na hi azinun jong hi ta hin ana sune na che do zowa konin le khasut ji ho jong ka ki chuin spelling ho jong di lo mai the hin na sim thei mai di hin te jingki langteng la hospital a naw nei dinga ka che ding hitan pasal a hi nu mei a hi wang ka hin sei de lo ding hi na hunga na hung vet te ngai ding hi a hin tin na la ye husiarin jong le khatot aga sim chai phari na ki pa wal jing tan in lang chi kal chonga lal hle zinge hi chi zo phari na ma hon jong ki gol theta chun sunday si ati hi te hu a hin sata ve hi chila hi langei ta athu jong angi jing hi Pakistan ten jong tui langa ko na hi hin pat ki ding ati ta ve rawat le loi hon jong kong sit ana ki sim jing chu display ho jong hin sim pa ta ve hi asim phat to ki to che chun warning hung tan Pakistan ho hin submarine ko na han holoi kong hi a hin ka boi tai a heru to kong a hin kha ki to che jing tan a kong jong wang jing en hi tui ho jong hung lut gam ta shepai tam ta jong kong a hin a thi tai hi che hi Pakistan te ki chep hin nal te jing a hi azi chu etek a hin bol he a hoi lang jong ki to che ra hin bol jiu hi Srinagar air base langa hin Pakistan te len na li he ahung leng ki ta ve he che wang hin se khon jong hi lung hang hle jing hi tan tin
alen na hin leng do tai Pakistan tian jong halpo hi in hlapan ki tawin len na tamta zong he asu sit bi ki tawe I hiro pau se khon bon chu na leng to manin ama zong chung lang pe akon hin Pakistan ho cho hin ho tai a chung lang na vet wa hele kei bo nei mu deu hi atin tai lo a khian tan Pakistan len na tol ho cho a hin ka pan tai wan chung lang chuna na ki kap to tawin Pakistan len na thum he ana khian la ta na hi ta ki kap to ho he explain bol je be se si poi phat so tan ki kap to zo phar wa chun se khon bo hi tan Pakistan langa zong len ma khat bo ma hi tai che khon hin la mei chang anei hlom hle jing tan Pakistan pa chula tha te te ding ate Pakistan pa chu azam ku tan se khon in zong zam tang na country hovin ke pa man na pi hi diu mi mei doi ati pe Pakistan pa zong hung lung hang ta na mani zong aki ngat to hlon tai zang pet hin ki zon to hlon zingin Pakistan pan wang mei chang a hau je chun gala kon a hin kap zinga hele se khon ada bulla ho zong he a kha gam hi tai athi tho ding la ke tan man zong zang pet hin a zon phei zingin nai cha pha chun aman zong mei chang nei cha suna chun a kap ta na hele khat pa len he a kap ke tai ama zong mei chang in kha na ki kala chun a len na zong side zing a hi tai aso chat je ki ti mo ta lo phari na ma zong thiding hin a ke pe do tan ama mola zu tovin mol atat in a thi tai wi khang le na ni ki kap to ho chu ga ve ki taw hi te aloi tam ta hi kung ne wa hin azam do sa go ta nei rawat in a hing na lai ho chu go hu do in ama sangwa Pakistan de submarine uma hi ti het ji chun kung ki le lut ka kha Pakistan de submarine zo kap tai Pakistan de submarine chu aning lang hi aga kha pe in ama ho song tui chung langa hung do lo wa hele a kung hi ki le lut den ding a hi tai a chama da wa chun ama ho submarine jong chu tui chung lang hin hung ki lap do ta na hi akomuwa India te kong nom chu kap ke bering ati win a kap ki duwa hele rawat hi pang saman hi be singe gala kon chun kong ne wa India sipai anazam ho chu meipum hin a kap ta ve rawat jong border part 1 a apa Sunil city chu abang zingin a thiha hle jing tai ama jong khat ve hung ding do kitan a kongwa boma kon chun a ka kap ta na hele khat holoi submarine a kap khatai aloi tamta thidinga am ho chu an hu do manin ama wangkung chung hen achiden ta na hi Pakistan hon jong Kashmir langa hi bai thera honglu theiding ta ne na gel ta ve na hi khalanga hero pa husiar jong aloi te ni a tha pi chu alung na hle jingin alung jong hang hle jing tai aloi chapang ho hi aman jong ki gut pi tan tuni teng la Pakistan langa ilen lut jing diu hin ama ho gama kho India flag ita diu hi border lele I khel diu hin border line jong I khel do ing diu hi ati pe aki zot phei tawin border koma bangkar khat chunum tawe Pakistan sipai honjong a hin mo pharwin anui sa tho jing win hi azi chu hlom a sa wal jing o hi fate sing te hom nalangin Pakistan sipai ho jong hi tengpumin an ki zot lut tawin an ki kap to tawe suni diol hi athi theilo mi changin kha theilo pa hi thu chomin anom le ama hi ka tai hle jing in hi azi chu akum hi upatho ding a hi tan hlai jing a hin kili le jing thein lai hi hoilang chuna ki kap to chu cho hle jing tan mo vet nom jing a hi Hoshar le loi hon jong thi le thi hin le hin ati win azon lut tawin a bol cha tawe ahung ki kap to ta chu koi le koi ki kap to ham ti jong hi ki sumil jing hi tan na sawal jing a hi mei puma ki kap to len na ki kap to ki thio he Thusim explain bol dinga chu ha jing hin na na he thim diu hin te Pakistan sipai hi tamta na thi tan India sipai jong tamta ya hi tai border khelang pe a Pakistan te ho po song chu anala do tawe Osiarin jong loi chapang ho sei pe tan hi chilai mon hi Pakistan ten a hin del ki te deu hi hung ki te deu hi kining win ate a sei chai to ki to chun ama hi gala ko ne na hin kap khata ve a thidinga khe ta na man jong loi ho koma ke hi zong lang hi chilai pos wang he na hlalo hil deu hi ha panin pangwin ati pe na la hin hi asata chu na tha be hung ki kap to phakit tawin Pakistan sipai khat in jong kabli pai ring ati le Hoshar na thi la ye amanjo Pakistan sipai pa cho athat tai khatlanga fate singte ho suni dil te hom nalang hi ka ve chap ki ta diu hi te hi chilang hin teng haman le jingwin fate sing hi teng to ki bona bang sing tai amazon bangkar mo na hin an ki selin teng ho ka nga chun bom akoya hi le aban pan hin po sing tai Pakistan langa commander pu teng bo chu abatan commander punjong fate sing hi tengin adel ta na hi
sunidol a chalo dan he veleu chun hat na sa mong diwa hi ipi bep ane edem an kam thu che ha ne hele kilomen hi teng chun na del pha pharin commander pu zong do tan fate sing koma ven ka sei sai lo ham na chapa bang ba ka tha ding hi ka ti lo ham atin tenga chu kap li ding atin adoi tai ipuk sunidol in zong alungel hin ki chep sa tan grenade khat hi a hin la do e aman zong teng longa chu se lu ra hele teng chu hung po za singin commander pu hung ki chom do manin hi mani zong khut in hung ki del thon tan commander pu zong hat mo tai fate sin zong chem cha sut li jing ninga ti le khat pan ngai dama ki thumin ka ki surrender tai ati e a hlu to ki to cher chun fate sing a pocket chu kai hla pe a pocket a chu cha pa le khathot ana ko hin fate sing zong a hin mu do pharin commander pu koma tuni ka chapan hu do hitai atin a that tapun ana man tho ta ve to chun khatlanga hosiar te ho hi ga ve ki taw hi te hosiar sing te ho zong ana ki kap to chu ana lel le jing tawin aji chu Pakistan sipai tam ta hi hung ki zo da hi ve hosiar sing zong hi an manovin kabli ding ati ta ve lamkai pu win zong hosiar koma India sipai alam kai ho khat be tha ding ka ti chu tuni pathenin ka ta hona san hi atin akap li go le hosiar in zong hi ta hin a hin don but ki de India sipai khat na tha a hele sang khat hung ki zot ki ting hi sang khat na tha a hele India pumpi ka hung pan jeng diu hi ati tai India pumpi hung pang jeng ding hi aga ati chu ilung sung atong khle jeng in hi pistol ala do tan hosiar chu akap li ding kon chen RPG hi ong leng tan hi chi pa chu alu be levin a khata na hi hin kap hamiti wa hele ipung fate sing sunidol chu hi aman jong RPG long pal pa chu hin ki pur hin khat holoi hi apan kap ta na hi so thim ta khu chei chu ya hong ki kap tu zo phar chun India ten jong kal chu an zo ta ve aloi gol ho thilong chu ve ovin alungo na thei hle jingin jana sang ta hi pi ta ve in langa chun thilong ho hi ana tol ta win po na hle jing in hi sekhon so pinun hosiar koma thil ka thum teng le nei pe ding hi ana ti chu I pi thil bep athuma mi ti le aman jong u thilong amu phara chun aha ka len ki control thei da poi hosiar koma chun lungsit in ka u hi ei kai tho pi in atin hi hosiar ding in jong ana hle jing in alo ji un pun ama jong mo ka sing tai hosiar te ni cha chu nu mei ha pasal ham ti wang chu ahung ki vet sa di tapon thusim ahung ki chai di konin sunidol in jong ana thio si si chu ami hla to bangin amuin salam a bole patwana na thio si si hong chung ki vet sain lunghel hle jing in hi hi chan chu hi tan gol theo border part 2 thusimi se chu nangai no ma hela light bol lang tamsau pu jong chu part 2 hong do tai ti chu na het diu ka ta sane durandar part 2 jong he HD quality akine hi lain akine teng kin shading a hi